seperti yang kita laksanakan pada hari ini. Nah, saudara-saudaraku sebangsa dan setanah air, kita perlu memperingati ini karena merupakan sangat penting, terutama Anda, Anda, Anda. Terutama bagi diri saya sendiri. Horas ma di hamu. Marlas ni roha nang ahu. Nang pe so gaya bencong sonari. Alai siap. Amang tahe. Lambok nai. Tajaha ma jo surat na masuk sian pemerintahan. Sihabonghabong tanggal 2 Mei taon 2019. Na nihormat ma di hamu amanami si Ardi, nang songon i ama ni Bikson. Tabe nami ma di hamu. Mauliate parjolo sahali pasahat hami tu hamu amang inang, inanami nang songon i si Bikson. Ala nung simpul do nasida manjalo pamasumasuon i di tingki na tadi. Ai, cocok, ah.